Ini dia Ketua Umum dari SPJ. Mana dia? Sanggar Putra Jati yang beralamat di Kampung Jati Baru, RW 07, Kelurahan Benda, Kecamatan Benda, Tangerang, Banten. Ini yang namanya Bang Karta. Ini orang yang berperan penting, Bang. Oh iya. Kita ini, Bang. Iya. Iya. Kalau nggak ada Bang Karta, Bang, gimana nasibnya, Bang? Generasi kita, Bang. Siapa yang kagak kenal Karta? Iya. Iya nggak? Pokoknya kalau masih ada Bang Karta, kampung aman, Bang. Tuh. Maling yang mana juga takut, Bang. Lihat aja kepelannya tuh. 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 Waduh. Waduh. Ngentek tenaga, Bang. Oh ya. Tuh. Ini macem-macem buah kabu. Aduh, bukan lagi. Lihat aja, Bang, pukulannya, Bang. Pukulannya lihat tuh. Boleh, pukulannya, Bang. Oh, digedik dia. Iya, tepuk tangan. Terima kasih tepuk tangannya. Iya. Mana tepuk tangannya nih? Buat kamu ya, Jati. Bang Bayu, Bang Bayu. Siapa lagi, dari Bang? Macan Betawi. Sono lagi ya? Dari pojok, no, dari iya. Pojok. Iya. Bang Bayu. Iya, tepuk tangan. Tepuk tangan mana? Iya, siapa ini, Bang? Bayu dari Macan Betawi. Wih, buat dari Macan Betawi. Iya, jangan sampai pulang. Bang Bayun ya? Bang Bayu. Bang Bayun. Yang lain juga pasti kenal, Bang. Iya, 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 iya. Set. Iya. Iya. Tuh. Lihat, Bang, gebrakannya, Bang. Kaki juga remuk. Tuh. Set. Iya, tepuk tangannya. Mana dia tepuk tangannya biar meriah. Asik. Selanjutnya. Ayo, siapa lagi? Iya. Siapa nih, Bang? Bapak Roji. Bapak Roji. Bapak Roji dari pinggir rawa. Dari pinggir rawa, Bang. Iya, dari Sanggar. Pokoknya Bapak Roji. Sanggar mana nih, Bang? Ini? Bapak Roji ini. Lihat, Bapak Bang. Roji. Dari Mitra Sejati, Bang. Ini pinggir rawa. Pinggir rawa. Iya, Mitra Sejati, Bang. Yang punya konglokot. Yang punya dan mogot. Pokoknya konglokot ini, Bang, nih, Bang. Tuh. Tuh. Iya enggak? Set. Tua boleh orangnya, iya. Pukulannya, Bang. Betul. Aduh. Kagak nahan. Kagak nahan tuh. Iya. Terima kasih tepuk tangannya, lanjutnya, mana? Bang. Iya. Siapa lagi, Bang? Bang Sarip? Siapa? Bang Sarip. Ayo, Bang, ayo, Bang. Siapa? Oh. Iya. Oh. Pimpinan. Ini penasehat dari Sanggar Jati. Betul. Master ya. Master. Dari Master. Sanggar Putra Jati. Master Chef. Ini dari Sanggar Putra Jati ya. Tepuk tangan yang mana? Tepuk tangan. Bang Iwan di sawer. Tuh. Het. Ho. Hoi. Ho. Tuh. Tua. Pukulannya doang yang gak nahan. Terima kasih. Ayo. Ayo, Bang Sarip. Mana Bang Sarip? Wah, ini dia kuning-kuning. Kuning-kuning, Bang, jauh-jauh, Bang. Siapa yang gak kenal yang kuning? Ya. Iya. Waduh, ngeri pokoknya. He. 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 Iya. Oh, begini, Bang. Ini bukan maksud sombong, Bang. Habis? Ini mah tradisi, Bang. Tradisi. Tradisi. Oh. Bukan sombong, bukan yang lain. Emang kenapa tuh? Pokoknya kita ngunjuk kebolehan. Ini begini ya? Iya. Iya, harus ditunjukkan, Bang, mana punya kebolehan, Bang ya. Waduh. Tuh. Buat tarik. Iya. Buat cepet. Oh. Iya. Cakep. Iya, tepuk tangan. Terima kasih tepuk tangan mana? Hey. Hey. Bang Jimmy Jamrong. Waduh, Bang Jimmy. Siapa yang kagak kenal Bang Jimmy? Ini mah kenal semua. Oh, kenal lah. Sejak lama. Iya, siapa yang kagak kenal Bang Jimmy? Dari Sanggar Sirabin. Nah ini tuh. Yang punya pedigan doang. Aku iya. Aduh. Tuh. Ini. Siap. Cakep. Jat. Oh. Tuh, Bang. Pecah pokoknya mah. Ini. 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 Cakep udah makan. Tuh. Cakep. Oh. Tuh. Wajat. Iya. Iya. Opa. Iya. Tarik Bang Jimmy. Tuh. Opa. Diputer. Si Rabin nih, si Rabin. Si Rabin. Tahu kan sirpit? Apa Bang yang pelek campak, Bang? Nah, ya itu si Rabin. Iya. Siapa yang gak kenal si Rabin? Iya. Sebenarnya itu singkatan, Bang. Oh. Saya lupa. Pokoknya, iya. Bang, kalau yang si Rabin, Pak tuh. Oh ya, terima kasih. Tepuk tangannya. Mana ini? Ah. Siapa? Bang Jampang nih. Siap, Babi Jampang. Oh, Bang Jampang. Siap. Oh. Lihat. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sepuh-sepuh semua ya Bang ya? Iya. Waduh, biar bertiga kuat nih Bang. gerakannya Bang, masih itu antep Bang. Gerakannya masih di antep. Tangan ke kanan. Waduh. Tuh. Set. Santai tapi pasti. Oh iya. Tuh. Santai tapi pasti Bang. Pasti. Iya. Nyantai. Meskipun nyantai kalau digedik sama ini Bang ngeri Bang. Iya. Waduh. Ah. Hei. Hei. Iya. Hei. Oh, terima kasih tepuk tangan mana? Yuk, Iya. Tepuk tangan. Ini dari iya. Iya. Cang Mandor. Ya, nih back Cang Mandor nih. Cang Mandor nih. Iya. Tuh. Bes. Tuh. Hei. Hei. Iya. Nih, lihat nih. Iya. Iya. Set. Iya. Tuh. Ini. Oh, tepuk tangannya mana? Iya. Mantap. Ayo Bang Rapal. Oh, ini. Ayo. Ini. Dari back Sikong Pi. Ini dia. Iya. Nih. Enak paling muda nih Bang, paling muda. Mana ini? Paling muda di antara yang lain. Paling muda. Iya. Makanya ini yang paling muda ini tua-tua ya. Iya. Jangan mau kalah yang muda. Tuh lihat. Tuh. Hei. Waduh. Bang. Tuh. Yang muda. Waduh, waduh. Waduh. Hati-hati, hati-hati. Bukan apa-apa ini, aduh. Ya, selamat datang buat Bapak Haji Samsuni. Iya. Sekali lagi tamu terhormat Bang. Dari Bapak Haji Samsuni. Bapak Haji Samsuni ya. Iya. Selamat datang. Selamat datang. Semoga sehat selalu. Sambil. Apa Bang? Kunci motor. Iya, ada kunci motor oh, jatuh. Iya. Oh udah. Ya, udah. Ya. Ya. Oke Bang. Mantap. Ayo satu lagi. Satu lagi. Ini. Ya. Iya, nyambutan. Ayo. Dari perwakilan dari Kongpi, dari udah. Abang Kuban, udah. Ya udah. Lanjut. Oke. Siap. Foto-foto, ayo, foto-foto. Kita foto bareng bersama-sama sama Pak Lurah juga. Guru berfoto. Iya, Pak Lurah, Bapak Lurah. Bapak Haji Samsuni juga ya. Iya, Bapak Lurah. Wow, Pak RW. Waduh, Pak RW. Waduh, waduh. Pak RW apa naik. itu Bapak Lurah? Ya, Bapak Haji Samsuni naik. Bapak Lurah iya. Buat apa itu? Buat Dewan Guru. Ayo biar pada naik semua, biar sama-sama. Biar kebahagiaan aja. Hei, hei, asik. Iya, Oke, foto, foto. Iya. Bang Irfan, foto Bang Irfan. Yuk. Iya Bang Irfan. Bisa naik ke atas panggung. Ya. Udah ada yang ditunggu lagi. Yuk kita baris. Iya. Kita baris bersama-sama. Iya, Bapak Haji. Ya. Yuk kita bareng. Ya, foto kita bareng ya. Foto biar sama-sama. Oke. Saling dekat. 1, 2, 1. 3.